Salam. Hai. Nameakonba? Namenga bagina. Namenga. Songnokni koborangde namengama? Songni nokni kobor namaba. Namengamo? Mijalango mikka warango mamung nike chi banarangde dongjama inode? Hello, ripengrang, anga da·o ia Bongaigaon ong·a. Ia Nayagaon minggipani A·chiksong area-rango da·o anga explore ka·enga. Angni da·o explore ka·enggipa ia biapde Sualipara aro ia Jarbari ong·a. Ia area-rango mitam A·chikrang donga. Nokking 50-rang iano donga ine agana. Aro ia Bongaigaon gimiko baita A·chiksongrang donggen. Uako anga ia da·o explore ka·engon sakoba uigiparango sing·e na·simangnaba mesokanggen. Ia mitam A·chiksongrangko ia Jarbari aro Sualiparaniko na·simangna mesokangna. Ia vlog-ko nibea singa. Bongaigaon district-o 100-rang donga. Bongaigaon district-o A·chiksong 100 donga? 100-rang donga. Wah, angade komigenkon inesa chanchiachim. Komijaba. 100 ong·ode A·chiksong bang·jokde, namen dal·jok. Undimung Betbari minggipa ge·sa. Ichiba Manikjora, Borjuli, Sorokduar, Nimagaon, aro nigimung Kumarkata ingiparang donga. Aro ia chibak donga Lalmati, aro iano Tilapara, Kalaibari, aro Nopunia. Aro indakemung ia gita da·o Kokorpur, Saupara, Boronigam, aro Bakpara, aro Chotonigam. Andake iachi donga Paurakata. Oke. Aro iano donga. Bakparaba dongaba? Bakpara donga, Garodokan, Salbari. Oh, dakode salsa salgniode man·jawa. Uenoba bon·jawade. Bon·ja. Are, dake bang·ani uija suro komiani laksa. Salsade gapade gapekuja 90 ong·e dongenga. Acha, na gapna bang·jamo. Iano Bongaigaon district-o. Nemu Kokrajhar gimikna bata Kokrajharo. Hoi, Dhubri, Kokrajhar. Hoi. Uchide jamano Sonibar ango re·anggen ro. School poraia poraija jojong? School poraia poraija? Poraia. Poraia. Da·al school dongja? Maini gimin? Puja donga? Oh, puja donga ne da·al? Oh. Iano songni field. Ia school nok. LP school. Ianode gimikan Assamese medium-sa. Ia area-rangode. A·chikrangba gimikan ian Assamese medium-osa poraina gita nangaia. Unigimin an·chingni A·chik kuko agananirango on·tisa neng·nikanirang dongaia, maina A·chik kuko poraina gita man·ja. A·chik medium-rangde dongjajokna, uan Assamese medium-rara gimikan. Assamese-ko poraibata iano donggipa A·chikrangde. Oh. Ia ong·a gilja nok. Iara Baptist-ni mo? Ia Baptist gilja nok ong·ana, ia songni. Mai mingachim ia songko? Sualipara. Sualipara? Nayagaon-ni ha ijok. Ia biapko, ia songko Sualiparani bimung mingana. Ia ong·ana gilja nokni compound chonbegipa. Iara bano katijok. Oh, nino. Ia sachi A·chikrang donga dongja? Donga, uchiba nokgnirangan donga. Uchide nokgnirangan. Ia noksa donga. Ha. Ang a·bri sepangchi nokgni donga. Oh. Iarangde A·chikni konba? Iarang? A·chikni rara. A·chikni raramo. Iano gilja nok ge·sa dongtaia. Iade Catholic-ni gilja nok ong·ana. Ia ge·sa Catholic gilja nok. Sualiparani bimung dona. Ia songni bimungko Sualipara mingana. Iao dal·a chibol bil ine agana. Ianode gipin jatrangde bil ine jakkalamo. Bilongen dal·a. Sinkario tipa ma tipja? Tipa. Na·tok jilamo? Iara pokri ong·ana. Kosakode do·o farm. Ka·maode ia na·tok jilenga. Ia area-rango A·chikrangde donga, indioba nike mitam area-rangode gipin jat baksaba brina, aro mitam area-rangode chel·chele donga A·chikrang. Ia area-rango A·chikrangni janggi tangani gadangrang bilongen neng·a. Aro iano government service ka·giparangba bilongen komia. Aganani gitade government service ka·giparangan dongja ia songrango. Ia area-rango bang·a A·chikrangan nike gipinni cha baganrango kam ka·a, ia rubber baganrango kam ka·a, aro mitamrangde nike a·palchi ong·kate gipin state-rangona re·anga kam ka·na gita. Mai khobor mamasong? Namengama? Ia mamasong. Hai, salam. Hai. Namengakon ba? Namenga bagina. Namenga. Song nokni khoborangde namengama? Songni nokni khobor namenga. Namengamo? Mijalango mikka warango mamung nike chi banarangde dongjama inode? Dongjaba. Chi dal·arangde? Chi dal·arang dongja. Dongjamo? Da·ode chinga ia Jarbari, Jarbari mo, Jarbari. Gualangai bimol. Ripengrang da·ode chinga ia Jarbari minggipa ong·a. Ia area-ode A·chikrang riting riting donga nokrangba. Gipin jat baksa bang·e mix ong·ja. Indiba ua Sualiparaode on·tisa mix ong·a, gipin jatrangba brina uchide. Chibolma iara? Ia chibolma? Chi song nokmani nok dongana. Da·ode biade iano dongja, bachiba baganchi re·angana. Acha. Acha. Dongja. Acha. Acha. Ya, dala simon bamo. Bye, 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 say babo. Salam, salam, salam kamu. Ambi.